pra apni khan ke bhal pra moi samjhai dishe that we have the power. Isor pra ami khan ke responsibility dishe. Ami khan ke extra tai power dishe, extra ganati kuri kena banaishe koina moi koishe na. Genesis 2:18 te. Hoi na nohoi? Tai mota ekla bunai kena khushi pa hoile toh apni ke na bunabo thakishe toh, moi ke na bunabo thakishe toh. 60 years he thakibo ho, ami khan toh jiva ekta, ami khan toh mori jabo. Mori jabo in a way like etu body toh mati hoi jabo. Mati laga kotha nakuribo. Let us not talk about that something that is temporary. Temporary laga kotha kuribole mon nai. Ekdam future laga, ekdam eternal, forever etu laga kotha kuribole mon ase. Etu ami khan etia temporary laga kotha kuri, kuri, kuri thaka time te na, we are neglecting etu eternal things, forever laga, etu laga ami khan neglect kuri ase. The more you talk about temporary things, apuni more sin kamai ase. Apuni toh etia etia laga, etia etia, etu laga kotha koi koi thaka time te na, apuni toh eternal laga toh neglect kuri ase. Apuni laga atma bhuk laga toh najani ase. Apuni laga physical bhuk laga kotha kuri thaka time te, apuni etu gao mangso ini 40 years karne thaka, 30 years karne thaka, 50 years karne thaka, gao mangso laga kotha koi thaka time te na, atma toh bhuk lagi ase. Eternal laga, eternal laga etu atma toh bhuk kuri rakhi ase. Etu karne eneka nakuribi. Revelation bi moi ke eneka di ase. Revelation moi ke dikhai dia bi eneka di ase. Apuni khan, you are, mane, ekdam world ke, dunia te ghusi na ase koi ase. Dunia te ghusi na thaki ase koi ase. De, gorom bi nohoi, thanda bi nohoi, Bible te eneka koi na ase. Gorom hoile gorom hobi, thanda hoile thanda hobi. Gorom bi nohoi, thanda bi nohoi koina eneka lukewarm hoi thaki ase. De, etu karne eneka nathakibo. Ami khan etu light, Isor para tai thabole time te, you are the light. Lagabole na. Oi, tumi matching hobo bishi ase moi. Message kotha bi koise. Moi khan mare na. Aiya. Jao laga jao. Ha dao, ha dao. Ya last. Yo mai ha yo. Yo mai ha yo. Shai shai ni lano. Pabole ase, mon dukh nokoribi. Thank you so much.